Conas go bh códa ónpaí ó Muireagáin seo. Agus má tá cuma leabhar-mheas agus cuma an bháisiúm inniu agus tá is ingeabhal mé bheith I láthair ag cumórta spelling na Gaeltachta I goman néomhána litir móid don deir seachtaine. Deir seachtaine mór pelle agus craice agus ragaine agus cuilehoirt. Mar sin tá ábhní meall le Leabhar-mheas an Luain. Agus seo leabhar bheith Leabhar-mheas againn ná Bádh Bádh nó Bádh Bádh le Seán ó Muireagáin agus íireach mé seo léamh le na phlé an gúine dána raidir na Gaeltachta le Tristan Rosenstock agus creaach an chlór sin de saithrann seo imime haing stoilm. Ní mé de sé siar leis ach go sin mé bhíon achrailán ó aigen íon cinnta céanúir. Ach Bhís I chur sim sa leabhar seo, go speisialta do bhór gur dúireach gur fiction óliaachta I bhí gceist, agus Seán ó Muireagáin scríbhneoir fearsteach a scríb goir in éig cnús ó gearcéalta a bhfuil an chuid is mód na gearcéalta réite gom ach gur legus bhfuil mé ar chúis cinnta cama na gearcéalta a léamh. A chur an sim céim seo do bhór gur dúireach gur fiction óliaachta a bhí an agus tá clúdach go híomhann ar fad is go ná duine sáilteach a titim tríd an spás. Agus bheag sé sin mothúil. Agus Éabhlóid fáil se thóir nua go leor id sin ábhar conalach agus ábhar ultach go speisialta. Agus tá cúig gearcéal an, bhí sé ínta sé an greibh leid sin gearcéalt an. Tá leabhar fad a glór beidir don nachmór céad nó go leithanach an ach cúig gearcéal agus tá siad sách fada an chuid is mácha. An chóir chudalta an turas aisairí foiil agus an cholínacht. Is dócha gur bé aisairí an scéal is tradiisiúnta a thaobhann ag sin óliaachta. Nó beidir go meisiir I teach leis na téamaí agus roinnta na trópanna eicimiid na scanáin is mó a bhíonn san agus háinte sin go mór an bailinn siad le spás long agus na tagartíí don cultúr anglo-lórnach tá in áit hall mar tá going 2001 A Space Odyssey tá ife an tanamtá ar an ríomhre agus ar an ríomhretá I gceannas na spáslinge agus rudí dalahéad agus tá roiint ceist na spéisiúla faoi intilachtaí séarga a bheith denmh cinntií agus I dul go plánaid nua agus lehéad. Fiction óliacht clásicach dar lom háann scéil sin go mórlam. Bhí ceistena éagsúla eile ágéire I roiint in na leabhar in na scéalta eile sa leabhar an chóir chudalta banan sé le sochaí ina ranítar daoine le ráid faoi le a bheith acu le rialacha an bhunreachta a chur a bhaim agus a chur a bhaim go hana docht ar fad. Is beidir go gur sé seo 984 nó Brave New World a gine doing no rud aigen den chinál sin sa stát olsmachtach agus Roland in éonar sa stát céanna. An thuras Bhí túsan scéil seo hílas go méidir gur scéil é seo atá feicing hena dúsín sin go bhéan thuras dúsín charachtar sa dorachas agus nílas aige nó cá bhfuil siad. Deir siad ócé cá bhfuilm agus bíon is glóir I siar sníir. Tá sin feicing go hana bhí ag ar fad is bhí aglairm nach dahanach sé dom. Ach dréir mar héanann scéil a raig feimime amach gur ben charachtar agus legan éige eile an car den duine céanna agus tá sé ceistú an duine sin agus bhreas go raibh sais fíorní áirithe faoin duine seo bhreas sé sais fíornach ar bhealach agus spéisiúil agus na ceisina a curach ar an gceartain a raibh duine seo a gur ar hain bhreas gur go nachadidir go cnáb na héileanna gur isríad ar go nachadidir faoin grachan ar fad. Fuil is scéal sa fad é sin a bhhaint le súmarí fulla de chinnáid hint sa lá tá nu ann agus mar luigh mé ar an gúine dána beidir go manan sé le scéalaíocht tradiisiúnta ar bhealachháin chuir sé scéal le seanamachí gcuine do méid áirithe díaltas an chuilí ach beidir gur fin scéal atá nach bhreas gur frital na scéalaíocht a dúchas le sunróir. Bhreas ar bhealach níor mé cótóca leis an stíl sin scéal cé go raibh lán saolaíocht ag gceist leis an scéal agus hainte sin beidir go raibh an phráma sin scéalaíochta / finscéal
níl sag mar ar sé chomór sin den scéil sin. Ach rudí handlum bhain scéil sin an slí go raibh saoíocht an úsáid agus thuirlíonn rudí spéisiúla agus rudí éagsúla aite. An cholínacht an sin ar deire bailinn sé seo le útáipe a chrothítar in san ngleann seo agus bailinn sé le na mná a bheith ganas agus tuairfar suntas de animnacha na man na ceirchtar gur mná iad tá meascán daoine gceist ach feminig agus gníomhathe agus daoine éagsúla a gceist. Go bunasach uair éigen áiteigen ar dahan tá dramse an agus bíon na fear agan á faoi smacht agus caite go an brúdú le agus airíonn siad amach na gcuine agus cad é a tháinig ina dhéag sin agus conas mar a chanítar sochaí útópach nó an bhfuil bailachán is sin dhéanamh. Tá ceisina áirithe roiinte na scéalta seo bhhain leis leis an écóíocht is gur é aseirí agus an cholínacht agus is gur téamaí iad sin eicimiid. Níos minice agus níos minice amach an seo mar go méid ar fad doling lechleo. Ach siad é bách Beidir leis an Muireagáin ar aisiú ag Éabhlóid scéalta áirithe an hahan go mórlam ar nós aseirí ach ar numlan fulling é. Is spéisiúil is dócha gur gearcéalta neamh tradiisiúnta iad ar bhealach amháin mar go dóirlíonn uaireanta deirtar faoin nearcéal nar chóir go dóirlách ach méadúir a rudí ann ach do bhór gearcéalta níos faoite iad seo is cuimsítar an méid action in na meafasúil i gcuid de uairscéal ná bheile cuideachá dócha. A gur ríis tá lán saoíocht a gceist leo tá sin go mórlam tá litreach na gaige bhád ar nó thóga leis na gearcéalta litirthe amháin nach dárlíonn mór an ananta go minic mar sin bhulling é seo do chuoine gur bhá achtaíocht nó rud an spéisiúil éagsúil éiscint. Filig mé ar gáir in éag freisin. Rud amháin gur chuid mar luú níos ag mar luú me seo hena denna manúir sin acu seo inis gur éasca dearma dhéanamh ach tá an iiritse acu déanta gom go míon daine inis leirlumm fiú nó bhí duine ag rá ó bhí arm leabhart faoi leabhar éigen agus hiad mé breann mé ar leabharmheas agus feici mé bhfuil cataráid ag óan faoin rud sin. So beidir go daine mhain sin na breannar rudí seo le ceú lo sciúrd sciúpaí a thuirt trí leabhar agus sin spéisiúil má. Sá tá míon chuirde